teha? Kõige suuremaid väljakutseid minu arvates on interdistsiplinaarsus. Meil on unikaalne olukord, kus me oleme Eesti ainsas tehnikaülikoolis ja tehnika ja majandus ei ole teineteisest kuidagi eraldi. Et me peame need tudengid kokku tooma ja see läbi luuakse kõige suuremat väärtust. Insenerid peavad teadma majandusest ja samamoodi majandus peab teadma inseneeriast. See läbi sünnivad kõige innovaatilisemad ärimudelid. Keskenduda valdkonda üle selle koostööle õppekavade vaates, et kuidas erinevad valdkondi omavahel siduda, sest see on kindlasti, mida nii üliõpilane kui ettevõtted nagu oma igapäeva elus väga tihedalt näevad ja teiseks, kuidas pakkuda väga tugevalt niisuguseid praktilisi väljundeid nii üliõpilasele, aga samas ka nii-öelda läbi koostöö erinevate ettevõtetega. See ootus on ikkagi suurem meeskonnatöö ülikoolis endas ka sees üliõpilaste endi vahel. See on nagu selline, see annab kiirema platformi. Me ju oleme kõik palganud tudengi Vormeri või Solaride meeskonna liikmeid, siis me näeme seda taseme vahet. Ja see ülikooli ajal tehtud koostöö üliõpilaste endi vahel annab selle kiirenduse või siis põhjendatud ootusega ameti redelil mõnevõrra kõrgemale positsioonile tulemisel ja ka siis selle eest kõrgema tasu saamisel. Suurepäraseid näiteid, mis on siis üliõpilas Vormel või siis satelliidiprogrammid või päikeseautod, see on niivõrd tugevad asjad, et ka siin me peame mõtlema selle peale, kuidas noori innustada ja anda neile veel täiendavat jõudu. Tööandjad peavad endale ka natuke tuhka pähe raputama, sest paljuski on poole nii-öelda ära kadumised on meie enda tehtud. Krabame teiselt kursuselt ära, tööle ja siis see kool juba jääb. Süüdlane on tabatud. Osaliselt. Aga nüüd on ka küsimus, et miks see nii on. Eks ole? Punkt üks on see, et inimesed suudavad juba panustada ja panustavad ja õpivad ka edasi. Teine asi, mis on, kuidas meil on hästi palju läbi käinud ja mul on suurim hea meel seda kuulda, interdistsiplinaarsus. Et see sama tehnikaülikoolist, tehnikaala õppiv insener, et ta näiteks majandusse toomine, et ta saaks aru, mis asi on tulud, mis asi on kulud, mida see tema parendus, kuidas see jõuab ettevõttesse. Et ka selle koha pealt, et ära ei kaoks, et kui tuleb valmis, tudeng tuleb välja, kes ei ole nendest asjadest aru saanud, ta satub päris maailma laboritingimustest, võib ära ehmatada. Võib ka ära ehmatada täiesti ja kaduda radarilt. Ehk tulles tagasi, millest me oleme ka rääkinud ja Linnar juba peaaegu ütles välja, et tegelikult on näiteks ootus tehnikaülikoolile tööandjate poolt, et see sama meie ettevalmistamas ütlesin, et citeerime klassikuid, et let's make engineering great again. See kõlas küll tuttavalt. Ja seda juba maast madalast. Ja kui seda ei tee tehnikaülikool, tähendab, mitte, et kui, kes siis veel, alati võib öelda, keegi teine võib ka teha, aga tehnikaülikool on meie tehnikateaduste absoluutne tipp. Aasta kümneid on tulnud kõige paremad tehnikateadmised siit. Kui see ei ole meie lipulaev, siis kes on? Ja lipulaev on see, kes võiks kaasa tõmmata. Aga siin...